armu teile ja rahu Jumalalt, meie Isalt ja meie Issandalt Jeesuselt Kristuselt. Kuulge tänase jutluse aluseks Jumala sõna Apostel Jaakobuse kirja 2. peatükist 8. kuni 13. salmini. Kui te tõesti täidate kuninglikku käsku kirjasõna järele armastama ligimest nagu iseennast, siis te teete hästi. Aga kui te peate ühest rohkem lugu kui teisest, siis te teete pattu ja kõik tunnistab teist üleastujaks. Käsk tunnistab teid üle, sest kes kogu käsu peab ja eksib ühe vastu, on saanud süüdlaseks kõigi vastu. Sest see, kes on ütelnud, sa ei tohi abielu rikkuda, on ka ütelnud, sa ei tohi tappa. Kui sa nüüd ei riku abielu, aga tapad, siis oled saanud käsust üleastujaks. Nõnda rääkige ja nõnda toimige, kui need, kelledele tuleb kohut mõista vabaduse käsu järele. Sest kohus on alastuseta sellele, kes ei ole osutanud alastust, kuid alastus võib võidu rõõmutseda kohtu üle. Aamen. Mul on täna hea meel ja eriline tunne selle üle, et ma võin jutlustada teie kirikus. See kirik ei ole minu jaoks võõras. See oli minu esivanemate kirik ja minu vanavanemad on laulatatud siin altari ees ja minu isa 95 aastat tagasi ka ristiti siin altari ees. Ajad muutusid, õpetaja tapeti ja kirik põles ja koguduski läksid paljud erinevatesse kohtadesse. Aga siiski ma tunnen seda kogudust hästi, sest olin ligi 40 aastat tagasi Peetris kirikuvanem ja Peetri ja Maarja kogudused olid ju mõlemad Peetri koguduses või Peetri kirikus. Kui me nüüd aga tänase sõna juurde läheme, siis tänane sõna räägib meile armastuse käsust. Küsimus sellest, kas saab armastust käskida või küsida seda, mis on armastus. Me teame, et tänapäeva teadlased ütlevad, et armastust kui sellist ei ole tegelikult teaduse keeles olemas. Et on lihtsalt erinevad tunded, mida nimetatakse armastuseks ja keegi täpselt ei tea, mis asi see on. Jah, me eestlastena võime ütelda, et meil on armastuse kohta ainult üks sõna. Kreeklastel, kui me loeme Uut Testamenti originaalkeeles, on armastuse kohta 4 erinevat sõna. On mehe ja naise armastus, on ligimese armastus, on sõbra armastus, on töö ja tegevuse armastus. Ja eks nad olegi ühel või teisel määral ka natukene erinevad. Kui me nüüd aga tänase sõna juurde läheme, siis siin apostel rõhutab meile seda, et käsku, mida juba Mooses oli ütelnud ja mida Jeesus ka kordas, armasta ligimest nagu iseennast. Jälle küsimus, kes on ligimene? Kas kõik need, kellega me kohtume, on ligimesed?
Ühtepidi jah, meil on igalühel ju palju sõpru ja tuttavaid ja meil on hea meel, kui me saame nendega kokku, me rõõmustame nende üle. Ma mäletan, kui ma olin Jõgeva õpetaja, siis seal oli kogudusele tekkinud üks rumal kiusatus. Nimelt minu eelkäija oli andnud igale joodikule raha, kes ukse taha tuleb. Ja nii juba esimesel kolimise päeval olid sõbrad kohal. Aga kui sa ühele annad, siis läheb linna peal kõlakas lahti ja varsti oli neid igasugused vangist tulnud ja armidega mehikesi mul kolonnina ukse taga. Kuidas ma neist lahti sain? Võib-olla see ei ole eriti kiriklik mõttelaad, aga me teame, et inimene, kes on alkoholiküüsis terve oma eluaja, ei ela üle 40-50 aasta. Ja nõnda ma lassin siis kuskil kõlaka linna peal lahti, et ärge õpetaja käest raha võtke, need surevad varsti ära. Ja tänu sellele jäi mul võib-olla ainult paar mitte nii suurt joodikut raha küsima. Me ei saa ühtepidi aga nii sõpradest lahti, sest ühtepidi ei ole see võib-olla üldsegi hea, kes on nagu tõelised sõbrad või need, kes vajavad armastust. Täna räägib meile Jaakobus sellest, et kui sul ei ole alastust, siis võib sind kohus oodata. Me elame praegu sellises ajastus, kus kohtutel on väga palju tööd. Ega eestlane on olnud juba vanast ajast kohtus käia. Kui me vaatame vanaaegseid külade ja valdade kohtu protokolle, siis me näeme, kuidas käidi kohut ja mõni inimene käis terve eluaja oma naabritega kohut. Kohtus käimine oli kuidagi nii mõnus ja hea ja ma ei tea, kas ta ka õigust andis, see on omaette küsimus. Kohus mõistab õigust aga seaduse järgi, mitte alastuse järgi. Küll oleks hea, kui oleks nõnda, et kohtunik ütleb, et hea küll, olid paha inimene, aga ma annan sulle andeks. Kohus ei saa seda teha. Aga keegi teine saab ja me kristlastena teame, et see on Jeesus Kristus. Tänapäeval tihti on harjutud sellega, et räägitakse ainult Jumala armastusest ja headusest ja unustatakse tihtipeale ka käsk. Me teame, et siin mõneski kohas, kus öeldakse, et üks risti inimene nii ei tee, et see asi ei kõlba või teatud kombed ei kõlba. Öeldus, aga Jumala armastus on suurem, võib edasi teha. Aga kui me täna läheme kas või evangeeliumigi juurde, siis me näeme, et Jeesus pani ka sellele rikkale noormehele oma tingimuse. Ta oli tubli mees, ta täitis kõiki käske. Me teame, et Moosese käske ja keelde on kuskil üle 600. Ja Jeesus kiidab tema selle eest teda. Aga
ta teab ka ühte tema salaasja. Nimelt seda, et ta on rikas mees. Kui sa nüüd oma vara ära annaksid, nagu ta ütleb, siis võiksid minu järel käia. Ja noormees ei suutnud seda. Me oleme kõik vigased ja patused inimesed, ühel või teisel määral. Keegi meist ei saa ütelda, et me oleme Jumala ees väga õiged, sest kui me oleksime õiged, siis poleks ju lunastajat maailma vaja olnudki. Siis oleksime käskude läbi õndsaks saanud. Aga me vajasime lunastajat. Ja meil igal ühel on oma asi, mida me nii hirmsasti vajame ja võib-olla ka saladuses hoiame. Aga me teame ju seda kirja kohta, kus meile öeldakse, et inimene näeb, mis silma ees ja Jumal, mis südames. Ja siingi on see küsimus, kas me suudame ühel või teisel asjal seda hoida või kas see ongi meile kõige vajalikum. Ma olen elus oma elu ja ametite poolest 5 korda kolinud. Ja kui hakkad kolima ja oma asju pakkima, siis leiad, et pooli asju ei ole üldse vaja. Sellel hetkel on nad väga vajalikud, seda ma pean saama, seda ma pean ostma. Aga siis öeldud, et milleks mul seda vaja on, ta on siin koltunud. Ahigi ei jõua kõiki asju vastu võtta. Aga lähed uude kohta ja hakkab jälle otsast peale. Sest inimene on korilane, kuigi ta seda endale enam tunnistada ei taha. Mis siis teha? Ega alati ei saagi öelda, et midagi saaksime nii õudsalt teha. Võib-olla meelde tuletada küll, aga jälle tuleb midagi. Ja nii kogu elu. Kui nüüd aga armastuse juurde tagasi minna, siis siingi on see, mis meie armastust kõige rohkem seob, on see, et me tunneme kõigepealt iseennast ja selle järel ligimest. Kuidas ma tahan siin maailmas elada või kuidas ma tahan, et sõbrad ja kaaskondsed minuga käituksid või minuga suhtleksid. Üks vana juut on ütelnud ilusasti selle käsu kohta, et ära tee teisele seda, mida sa endale ei taha. Ja siis ongi see käsk täidetud. Me elame praegu väga raskes ajas. Me elame sõja ajas. Kui me avame raadio või loeme lehti, siis esimene asi on, kui palju rakette millise linna pihta lasti. Natuke räägitakse, et meenutavad seda 30. aastate lõppu, kus ka oli. Ja me praegu nagu ei oskagi öelda, mis on see, mis maailma nii tigedaks teeb. Mitte ainult nende poolt, kes on meie vaenlased või ma ei kujuta ette, kuidas seda ütelda, või need, kes nii ei tee nagu meie, vaid ka need, keda me enda kõige suuremaks liitlaseks peame. Tähtis on võim, tähtis on raha,
tähtis on see, et sa oled kõva mees ja võid teisele rusikat näidata. ma loodan, et see aeg saab siiski varsti läbi. Sest ükski kurjus maa peal ei ole kestnud igavesti. Ka Nõukogude kord või Vene kord Eestimaal ei kestnud igavesti, kuigi keegi ei uskunud seda, et me vabaks saame. Kord muutub kõik, sest asi on ju Jumala käes. Mis on siis meil teha? Armastada ja alastada. Küll siis Jumal ise näeb ja tunneb, mis on õige ja annab meilegi selle, et me mõistes aru saame, et meiegi oleme armastuse lapsed. Apostel Paulus on ütelnud oma Korintuse armastuse laulus, et kui mul oleks kõik, aga mul poleks armastust, siis ma oleksin kumisev vask ja kõlisev kelluke. Mõned tahavad olla kellukesed ja heliseda, aga kui selle taga ei ole midagi, siis ei ole sellel väärtust ega olemist. Andku Jumal siis meile armastust ja teile, armsad, et me mõistaksime, aru saaksime, et tema, kes tuli maailma lunastama, andis oma armastusega meile, kes me tema lastena tahame teda järgida ja kord ka armastuse koju jõuda. Aamen.